Orlando y su hoguerita de San Juan. Ya es feliz el tío. Como un perro con dos colas. ¿Te estás filmando o estás sacando fotos? Filmando, filmando. Ah, bueno, sí. Entonces ahora vamos a tener un lechón. ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer algo ahí o qué? Acá un surubí, eso, no sé qué va a espectáculo por acá. No, ya hemos cogido algo. ¿Se ha escuchado un trueno? ¿Suena eso? ¿Se ha escuchado un trueno? Será guarro. La pesquera por ahora. Bueno, algo es algo. No se ve la mierda, ¿no? Hombre, algo se ve, chaval. Esto es un camarón, vamos. Ahora vamos a tirar acá otro que de vacío, chimichurri. Vamos a hacer un asado de puta madre. ¿Sí? Y vamos a festejar a Argentina campeón. Bueno, entonces ya paro, cabrón.